sitten aga servuti kodus uuesti jahu ümber ja siis jämedamp jäi sinna peale ja siis tuli peenikene jahu. Siis tehti veel, ütlen näiteks majapidamines, kus oli vaja tärklist teha, lasti läbi sõela, kurnati see. Tärklist tehti, tead, kus tärklist tehti, kartul riiviti ära. Vaata, Lille, siia. Kartul riiviti. Eelmäedultettu, no see on see riivi. No pidi olema kartuli tärkli see riiv. Ei ole. Ei ole. See on kapsta masin, kapsa riiv. Ei, näed, too, aga näed, siin kõrva. Näed, too. Jaa, too, jaa. Väiksema porgandi oma suuremaga tehti tärkli. Kartul riiviti ära selle riiviga. No. Pesti hästi puhtas vai kooriti veel koguni niimoodi. Mm-hmm. Ja siis pesti ära ja siis riiviti ja sealt tuli selline paksem või selline pudru tuli välja. Ja siis on niimoodi ja siis kurnati, panti ühte nõu sisse, panti sinna vett peale teatav osa ja siis kurnati näiteks sellest sõelast läbi ja siis sai niisugune vesi ja tuu tärklis jäi sinna põhja ilusti. Ja siis valeti, sai see mõni tund ja valeti siis see vesi pealt ära. Valeti ära ja tärklis jäi alla ja kus ole veel hästi puhas, siis segati see tärklis uuesti üles ja pandi uus vesi ja siis kui ta oli näha juba, et ta on täitsa puhas, siis võeti see tärklis vesi valeti ära ja pandi kuivama. Oli hea, kui oli niisugune linane riie, kuhu ta pandi sealt, kus ruttu vesi välja näitas, pändsegi vakstu ja säntse peale pandas saa. Ja siis seal kuivi ja olti tärklis valmis, nüüd ostame seda poest. Muidugi meil seda enam vaja ise teha ei ole, küllalt aega nõudab töö. No ja siis on näiteks kohvi tegemine on siis, see oli ka suur talutöö. Kas oli siis karaskid küdeti või selle premliga, näed nüüd ongi seda premlit tarvis. Seal on see. Seal siis see on niisugune asi, see siis pliidi peal, tuli on all, sinna pannakse terat või sisse, näiteks terat sisse ja siis pliidi rava peal keerad ikka ühte külge ja keerad teist külge, näiteks niimoodi. Ja siis need liigutad ja siis läheb pruuniks. Siis läheb pruuniks ja kui see on valmis, siis lastaks sellest masinast läheb läbi. Siin on siis see kohvimasin. Siin on niisugused ka hambad sees ja siia alla tuleb siis kohvi, peenikene kohvi. Ja siis panti veel, küpsetati karaskid, küpsetati sinna kohvi juurde ja see tehti ka parempast asjast midagi sellest hääst piimast ja tu karaskidi hää olema. Ja tood kõrbati ka siis siin ahuks, ka sealt siis hästi kuivas ja pruunis. Aga toda vist ei näe, siin on seitsa säntse hambad sees. On ikka jah. Ja siis sai see kohvi saigi valmis. Ja muidu majapidamis oli ju need nõusid, oli iga sugutsid, küll need panne ja potte ja kõik oli tarvis. Näiteks siin on väga hea piima nõu, kuhu pandi piima hapnema ja ütleb peti piima ja kõik oli, näed, siin on väga palju, siin on kahe selle sangaga pott veel ja siis ka näiteks nii, et on jah, siis nagu või oli juba valmis, ära pestud korralikult ja siis oli tarvis teha niimoodi, kas panid siis kilulise pakki või poole kilulise, oli sääne vorm ka, sääne täitsa puustetu vorm. Ja sellega oli siis hea teha ilusas, noh nii, hästi pressi, et tu võidum ikka kõvasti seal sees. No, sai ilus kiri ka veel peale ja seal on tu vanaaegne piimakurn veel ja siis on need on vist viljakõhlid ja jahukõhli. Neil ei ole, seal ka aidan kõik ja neidega on hea võtta jahu. Kõik jahu kõhli. Ja korvi oma ka kõik ise tehtud, aga siin ei ole ka midagi. Mõttas tuudi puu. Männi puusteti muidugi korvi pirru alati. Ja siis siin on need ahjupotte, tead ahus. Ahju panti niisugune potiga süük, too oli hea maitsev süük, kui ahu oli juba köötud. Ja siis tõnekord panti ütle herne supp, see võiti hommikul välja, see oli seal köögindud tule tegemistest midagi, perel oli supp valmis.
siin on vana liha jahvatuse masin. See on ka suur masin oli majas tollekal ka hea teha. Kaks masinat on siin. Siin on üles on kaavalt pärast õhtud korrel autot. Jah. Kaks masinat on. Aga vaata, kas too on nüüd on võidops, millega siis võidu kaasa võeti või? Mis suure? Näed, siin mu käed. Lille. Ah, see jah. Või olla jah. Jah. Võib olla küll. Sellepärast, et see on ka näed väga lihtsalt tehtud. Vineer kukku pandu ja minti ju üte hainale minti ja egale poole minti ja võeti söögi üte ja nega siis nagu meelki oli hainama liiga kaugel. Mm-hmm. Nii. Ja sinna võeti alati söögid kaasa, kas keediti midagi putru või midagi muud, siis võeti kaasa ja ütle liha ja rasva ja seal olti teine kõrd paar päeva ja päevast ka perekond läks heinale, pidi ikka lõuna süüb vähemalt korralikult. Ja näed, seal seina peal on, äkki kaaral sa saad filmida, näed to lähker. See on nagu mõdu või piima või mis tollega näed kaasa võeti siis. Toose. Jah. Noh, uuemal ajal võeti vast juba pudel, aga... Võib olla, jah. Aga algul oli selline... Jah. Ja siin on ka näete see nööri tegemise see aga, asi. Aga võt ütle, mille jaoks need konksud on? Neid on igas majapidamises hästi palju nad konksuse. Ma räägingi sulle praegu seda, et sellega tehakse siis sellest linast nööri. Selle konksuga? Jah, keerutati niimoodi seda ringi. Näed. Ja näid siis, kui sai juba kahe peale tehti nii palju kui sai, ega siis ülearu teha saa, siis läitsin aga see otsast maha tulema. Ja siis, kui sai juba kahe peale, siis hakati niimoodi kokku.